Kunali treni ina yochokera ku Blantyre kupita ku Balaka nkumapita kwinako. Munali anthu osiyanasiyana opita kosiyanasiyana, kaphokoso ka treni kakumveka mkatimkati. Mkati mwa treni mmene mumo munali mkulu wina yemwe ankatolera matikiti a Eric Kambwani. A Eric ali mkati motolera anaona waleti pa mpando wina opanda munthu, kawaleti kooneka kochakachika. Akambwani anafuna kutsekula waleti kuti aone zomwe zili mkati, mwina nkupeza information ya mwini wake, koma mkati mwa waleti munalibe ID card kapena address kupatula tima 100 kwacha tingapo ndi chithunzi cha mzikiti. Eric anakweza waleti mmwamba nati, waleti ndi ya ndani? Mgogo wina yemwe anakhala pakona anayimirira nati, ndi yanga mwana wanga, ndipatse kuno. Eric anawayang'ana madala aja nati, mukuyenera kupereka umboni oti ndi yanu madala. Ndipo mdala uja anamwetulira nati, mkati mwa waleti mmene momo muli chithunzi cha mzikiti, zokhazo ndi zomwe ndingakumbukire. Wamatikiti anayankha nati, umboni umenewo sokwanira, aliyense akhoza kukhala ndi chithunzi cha mzikiti, chifukwa chani mulibe chithunzi chanu mmene mumu? Mdala anapumira mmwamba akuoneka olingalira, ndipo kenako anati, dikira ndikuuze china chake, waleti imeneyi yakhala ili ndi ine kwa zaka zambirimbiri. Bambo anga ndiwo anandipatsa waleti imeneyi nthawi yomwe ndinali pa sukulu. Nthawi yomwe ankandipasayo munali muli chithunzi cha makolo angawo ndipo ndinkawakonda zedi. Ndipo nditayamba kukula ngati kamnyamata ndinayamba kuzigomera ndekha, ndinkazimva uhandisamu, ndipo ndinachosa chithunzi cha makolo anga chija ndi kuyika changa ndikuoneka owala. Ndikadziona ndekha nkumazigomera. Zaka zingapo zotsatira ndinakwatira kachiphadzuwa kena mbali za kwathuko ndipo ndinkakakondesesa kwambiri, ndipo m'malo mwake ndinachosanso chithunzi changa chija ndi kuyika cha iyeyu kuti ndizimuona chifupi. Kenako titabala mwana wathu woyamba wamamuna yemwe ndinkamukondanso koposa, choncho ndinachosa chithunzi cha mkazi wanga uja ndi kuyika cha mwana wanga kuti ndizimuonanso nayenso chifupi. Anapumira kaye mchikulire ndipo mokhumudwa anapitirizanso nati, makolo anga anamwalira pakanthawi, mkazi wanganso anamwalira zaka zingapo zapitazo. Mwana wanga ujanso anakwatira ndipo akusangalala ndi banja lake kumeneko, alibenso nthawi ya ine. Apa pano misonzi inayamba kutsika m'maso mwa mdala uja, nalozera waleti ija nati, pano mkati mwa waleti imeneyi muli chithunzi chokhacho cha mzikiti, chithunzi chimene ndinachiyika nditazindikira kuti zikondi zonse zomwe zatizungulira nzokutha mosayembekezera, ndipo ndinayika mzikiti kuti ndizikumbukira kuti moyo uno ndi kwa Mulungu kokha komwe kuli chikondi chosatha. Uchepe, ukule, ukalambe, Mulungu amatikondabe. Mchikulire namalizira ndi kunena kuti, ndipo zikanakhala kuti kuchokera ndili mwana chikondi changa chonse chinali m'mapemphero, bwezi palero ndili ndi phindu lochuluka zedi, ndili ndi nyumba yapamwamba ku paradizo. Eric Kambwani anasowa mawu enanso oti angalankhule, m'malo mwake anangotenga waleti ndi kupereka. Ndipo atafika m'Balaka, Eric anatsika treni ija ndi kupita pamalo pena populinta zithunzi nati, ndikufuna mundipulintire chithunzi cha tchalichi choti chikwane mu waleti yangayi. Phunziro mu nkhaniyi, chilichonse chomwe timachikondesesa m'moyo muno, ma looks, family yathu, even ma relationships tili nawowa, nzomazilala kapena kutithawira kamba kakutha kwa nthawi. Koma Mulungu amakhala ali pompopompo nafe, ndi opilira, ndi wa silent, ndi wa mpaka muyaya. Tiyeni tikonde Mulungu popemphera ndi kusiya zoyipa zosiyanasiyana ndi kuchulukisa kuchita zabwino, kuti mmoyo omwe uli mkuza tizalandire malo aulemu ndi osatha. Tisanyengeke ndi chuma chathu chomatha. Ana athu ndi maluwa chabe omafota, azikazi ndi azimuna athu omatha kutisiya nkusangalalanso ndi ena kapena kufa kumene. Komano Mulungu Adalipo kalero, akadalipo ndipo adzakhalabe kwinaku akutitetezera mu zambiri. Ndiye kuchokera lero sinthani wallpaper yanu pa foni yanuyo ndi kuyika ya mzikiti kapena tchalichi kuti chikhale chikumbutso cha nyumba yomwe mukuyenera kumapitapitako daily. Kaya ndi mu wallet, chosani zithunzi zolaulazo mmakoma a mnyumba, mma desktop. Chosani achina Ronaldo mwayikawo, sangakuthandizeni kanthu, koma ikani chithunzi choti pang'ono ndi pang'ono nkumaziyandikisira kwa Mulungu, nkumankumbukira. Amowa, simunayiwalidwe. Chosaninso chithunzi cha mowa pa wallpaperpo ndi kuyika chithunzi chokukokerani pang'ono ndi pang'ono chabe kwa olengayo. Ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga join WhatsApp group lathu mu link yomwe ndayika mu comment box. Kenakonso osayiwala kupanga share nkhaniyi.